Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nkauj muam sawv daws tag nrho. Hnub no kuj muaj ib tug txiv ntxawm sau tau ib zaj dab neeg qub qub tuaj rau kuv kom kuv muab tham rau peb tau mloog lo lub caij lub nyoog saum huab saum cua no. Txawm kuv ho muab tham tau tsis zoo thiab tsis ntxaws npaum li kuv txiv ntxawm muab tuaj rau kuv los kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav zam lub txim pub rau kuv, thiab nej yuav ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus. Tej zaum txoj dab neeg no kuv yuav muab kuv tus kheej kiag coj los mus ua tus nyob rau hauv tham thiaj li tham tau mus yooj yim me ntsis. Nyob rau xyoo ntawd 1950 los yog mus rau 1955 ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsuas yug tau kuv thiab kuv tus muam wb ob leeg xwb. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb kuj nyob puab nyob rau sab tias teb Suav ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yog txawj txawj ua luam thiab nkawd kuj mus txais ntoob txais xov nram nroog ces nkawd mam li qab nqa coj los muag rau pem zos toj siab ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ua ua luam li ntawd peb kuj tsis txom nyem thiab peb kuj nyob xwm teb xwm chaw thiab. Tiam sis los rau ob xyoos tom qab ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd npaj siab hais tias npaj ntawd tej zaum nkawd yuav mus ua luam kom ntau, ces nkawd ho txawm cab peb ob tug txiv neej xob nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus yuav thauj ntaub thauj xov thiaj yuav thauj tau ntau. Kuj tsis muaj txoj hmoo, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj mus thauj tau ntaub tau xov, rov qab los txog tom kev, kuj muaj tub sab kuj tau muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd tua tuag tag nrho, kuj nqa ntaub nqa xov tag nrho mus lawm. Hnub ntawd kuv kuj mus ua si ib hnub, kuv kuj rov qab los tsev na ua cas kuv ho pom ob tug txiv neej xob noj noj zaub nram qab nkuaj. Kuv twb zoo siab tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd rov qab los lawm ces tej zaum nkawd yuav nqa tau dab tsi los rau kuv thiab kuv tus muam wb ntag. Kuv twb zoo zoo siab, kuv thiaj kev khiav mus txog nram tsev na ua cas kom raug kaw nti xwb. Kuv thiaj xav tias ub ntshe tej zaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd los txog es nkawd mus pem yawg thiab pog nkawd lawm. Kuv thiaj kev khiav mus txog pem pog thiab yawg nkawd los ua cas ho pom kuv tus muam nrog pog thiab yawg nkawd nyob xwb. Kuv thiaj nug pog thiab yawg tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd puas tuaj pem no. Kuv yawg thiaj li tig los teb rau kuv tias, Au, me tub tswv kuv, koj niam thiab koj txiv nkawd twb mus ua luam puag nram Suav teb lawm ne, es nkawd yuav cas tau los na? Kuv yawg teb kuv li no, tab sis mas kuv hais rau kuv yawg tias, Yawg, es yog kuv niam kuv txiv nkawd tsis tau los no ua cas peb ob tug txiv nees ho nyob puag nram qab nkuaj nrad? Yog kuv yawg thiaj rov qab hais rau kuv tias, Au, me tub tswv kuv, ntshe tej zaum koj niam koj txiv nkawd rov qab los es ntshe nkawd mus cuam zos lwm qhov lawm xwb os. Kav tsij nyob twj ywm hauv tsev zov tsev, ib ntsis koj niam koj txiv nkawd los nkawd thiaj tsis cem koj. Kuv yawg thiaj hais no rau kuv tag. Kuv thiaj xav xav, kuv thiaj tias, Ub, ntshe tej zaum kuv niam kuv txiv nkawd mus cuam zos lwm qhov xwb. Kuv thiaj khiav rov qab mus nyob hauv tsev tos tos ib hnub tsaus ntuj qhov muag tsis pom kuv niam kuv txiv nkawd los li. Ub, lub sij hawm ntawd kuv pib nyuaj siab lawm. Kuv thiaj li ua dab tsi los ua tsis tsheej li lawm, kuv thiaj li xav tiag tias, Ub, ntshe tej zaum kuv tau mus qhia kuv yawg. Tav no twb tsis pom kuv niam kuv txiv nkawd los li, ho kuv tus muam los twb tsis tau los tsev li thiab. Kuv thiaj khiav rov qab mus pem kuv yawg thiab kuv pog nkawd tsev, kuv thiaj hais rau kuv yawg tias, Yawg, ua cas tav no tsis pom kuv niam kuv txiv nkawd los li? Kuv yawg thiaj tig rov qab tuaj teb kuv hais tias, Au, me tub tswv kuv, twb lig tag npaum no lawm ua cas ho tsis pom koj niam thiab koj txiv nkawd los mas? Yog li ntawd koj sim sim khiav khiav mus nram koj txiv ntxawm sob, ho pom koj niam koj txiv nkawd nyob nrad. Yog tsis pom li cas no rov qab khiav khiav los hais yawg na. Ces kuv yawg txawm hais no rau kuv tag ces kuv txawm hais tias, Ua ntawd mas yawg. Ces kuv txawm khiav khiav mus nram kuv txiv ntxawm nkawd lub tsev. Kuv mus txog nrad, ub, txiv nkawd los twb pw tag kaw qhov rooj tag lawm. Kuv thiaj mus khob khob kuv txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, txiv ntxawm, nej puas tau pw os? Txiv ntxawm, txiv ntxawm, nej puas tau pw os? Kuv hais ob peb lwm no ces txiv ntxawm txawm sawv los qhib kuv qhov rooj tias, Muaj dab tsi me tub tswv kuv? Kuv tias, Txiv ntxawm, puas pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj nram nej no? Txiv ntxawm thiaj teb rov qab rau kuv hais tias, Au, me tub tswv kuv, koj niam thiab koj txiv nkawd tuaj mus ua luam nyob puag sab Suav teb ne, nkawd tsis tau los pob. Ua cas koj ho tuaj nug li ko? Kuv thiaj rau kuv txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, kuv niam kuv txiv nkawd tsis tau los ua cas ho pom peb ob tug txiv nees xob ho nyob puag nram nkuaj nrad mas? Kuv txiv ntxawm thiaj rau kuv tias, Ub, yog li ko mas kuv kuj tsis paub lawm thiab na. Twb lig lawm thiab, koj pw no ib hmos kaj ntug tag kis wb mam li mus pem yawg, wb mam mus nrog peb cov kwv tij sab laj seb yuav mus nrhiav koj niam koj txiv li cas na, me tub tswv kuv. Tag li ntawd ces kuv pib nyuaj siab lauj. Hmo ntawd ces kuv yeej pw ntawm kuv txiv ntxawm ib hmo kuv yeej tsis tsaug zog li, tos ntsoov hais tias seb kaj ntug thaum twg ces kuv kuv yuav kom txiv ntxawm wb mus pem kuv yawg yuav mus sab laj seb yuav mus nrhiav kuv niam kuv txiv nkawd li cas xwb. Ces hmo ntawd ces kuv yeej xav ib hmo, nyob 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 nyob, kaj ntug kiag qaib pib qua zom zaws xwb ces kuv twb ncaj qha kiag mus tau tos kuv txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, sawv wb mus pem kuv yawg nkawd. No txiv ntxawm thiaj li sawv los hais tias, Pais los mas me tub Tswb Kuj, twb kaj ntug ces nyaj wb mus txog pem yawg nkawd ces kaj ntug lawm. No txiv ntxawm wb thiaj sam sim mus txog pem kuv yawg nkawd. Txiv ntxawm thiaj nug kuv yawg hais tias, Txiv, nag hmo Tswb Kuj tuaj no kuv, Tswb Kuj hais tias tsis pom Tswb Kuj txiv los tsev no, puas muaj tiag? No kuv yawg thiaj teb rov qab rau kuv txiv ntxawm hais tias, Au, me tub Tsab, nag hmo Tswb Kuj kuj tuaj hais tias tsis pom Tswb Kuj txiv los no mas, es kuv thiaj kom Tswb Kuj tuaj pais nrhiav nram koj no. Twb mus ntsiag to lawm, kuv xav tias ntshe nyob nram koj no, tsis nyob nram koj thiab los? No kuv txiv ntxawm thiaj rov qab hais rau kuv yawg hais tias, Au txiv, tsis pom lawm. Yog li ko ntshe tej zaum yuav tau hu tag nrho peb cov kwv tij sab laj seb yuav mus nrhiav Tswb Kuj txiv li cas. Yog li ntawd ces kuv yawg thiaj li hais rau kuv txiv ntxawm hais tias, Au, me tub Tsab, yog koj xav li ko thiab no los koj thiab me tub Tswb Kuj neb mus hu kom tag nrho peb cov kwv tij tuaj es sib tham seb ho yuav mus nrhiav koj tij laug Neeb li cas. Thaum kuv yawg hais no tag nrho rov qab rau kuv txiv ntxawm ces kuv txiv ntxawm thiaj coj kiag kuv wb mus hu tag nrho peb cov kwv tij tuaj ntawm tsev, lawv sib tham tag nrho ces lawv thiaj npaj zaws mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm. Lub sij hawm ntawd kuv tseem me me thiab kuv tseem tsis tau loj pes tsawg, kuv hnub nyoog tsuas yog kwv yees li 9 xyoo los mus rau 10 xyoo ntawd xwb. Kuv thiaj li nyob nrog kuv yawg kuv pog nkawd tom tsev, txiv ntxawm thiab tag nrho peb cov kwv tij thiaj li tau mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Lawv mus ib hnub xwb, ib chim tsaus ntuj kwv yees li 7 moo 8 moo xwb ces kuv hnov suab quaj los ntag lauj, suab quaj suab nyiav lawm zaws los ces kuv lub siab kuv yeej xav kiag tias, Au yog, zaum no ces ntshe kuv yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv nrog luag tej lawm lauj. Ces txiv ntxawm thiab tag nrho peb cov kwv tij lawv ze kiag ntawm ntug zos xwb ces aub tom ntsuag qees, suab quaj suab nyiav ces nthe ntws los xwb ces los tshwm plaws ces au yog, pom kiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob tug tuag txhav qhi ev los xwb ces kuv ces zog ntaug tag nrho ho tsis muaj ib lub zog lawm, quaj los quaj tsis taus li lawm ntag. Kuv tus muam wb ces sib qw quaj xwb lauj zaum ntawd os. Kuv thov txim yom, kuv yuav hais ob peb lus tshuam txoj dab neeg qhov no lawm. Thaum yus tseem muaj niam muaj txiv nyob khov kho ces luag ntshaw yus lub neej thiab luag xav tau yus. Thaum yus tsis muaj niam muaj txiv ces luag twb saib yus tsis muaj nqis npaum luag cov tsiaj lawm, muab yus pub luag los luag twb tsis yuav lawm. Ua cas muab hais los yuav txaus tu siab ua luaj li thiab. Tom qab ntawd thiaj li los muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua dab ua qhua tag, coj kuv niam kuv txiv nkawd coj mus zais tas ces lawv thiaj los sib sab tham hais tias tam sim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob lawm, es tshuav wb ne ho yuav muab wb coj mus nrog leej twg nyob? Es kuv yawg thiaj li hais tias yog li ntawd ces kom muab kuv thiab Paj Yeeb wb mus nrog peb rau txiv ntxawm nyob thiab niam ntxawm nyob. Ces kuv yawg thiaj li muab tag nrho kuv niam thiab kuv txiv nkawd tej qub txeeg qub teg rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ua nkawd ntiag tug lawm. Thaum txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov qub txeeg qub teg ntau ntau, ces nkawd kuj hlub wb thiab yom. Tiam sis tom qab no nkawd muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov qub txeeg qub teg siv siv tag lawm ces nkawd txawm pib ua phem thiab tsis tshua hlub wb lawm. Los cuag li hais tias yus yeej tsis muaj txoj hmoo kiag li. Dhau qhov ntawd kuv txiv nyuam qhuav tuag tag tsis ntev xwb, yawg nrog peb cov kwv tij lawv mus caum npua teb, lawv kuj tua phom huam yuaj rau yawg, kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab ces tshuav pog xwb. Ces pog xwb los pog yeej hais tsis tau txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd hlub wb li lawm, vim rau qhov tias kuv pog los kuv pog twb laus laus lawm thiab. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd thiaj li khwv tswv yim hais tias yog li ntawd ces kom muab wb coj mus zov nkawd daim teb, es nkawd mam xa mov tuaj wb noj xwb. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd thiaj li coj kuv thiab kuv tus muam Paj Yeeb wb mus nyob pem nkawd daim teb, mus zov nkawd tej qaib tej os thiab ua liaj ua teb xwb. Lawv muab xav txog kuv txiv thiab kuv niam nkawd tseem nyob thaum twg mas kua muag los thaum ntawd xwb, los ua tsis tau li cas lawm ces tsuas yog hais tias lam nyob zov luag tej qaib tej os nyob pem teb lawm xwb. Yus yeej xav tias yus yuav tuag mus kiag lawm xwb, tiam sis tsuas yog niag muam me me tsis yog tsis muaj leej twg hlub thiab, yus thiaj ua tiag ua tiag nyob raug tus muam. Wb nyob nyob tom qab no, wb twb loj loj lawm, kuv twb hnub nyoog 19 xyoo los 20 xyoo ze ze ntawd lawm, los kuv tus muam twb 13 14 xyoo ntawd thiab tab tom ntau hluas nkauj ntawd. Wb twb nyob nyob los tau ntes loo pem teb pem, wb twb swm swm teb lawm, wb twb tsis tshua xav los nram zos lawm. Nyob tau ib hnub ntawd, kuv tus muam wb kuj tsis muaj dab tsi noj lawm. Kuv thiaj hais rau kuv tus muam Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, koj nyob hauv tsev ces koj rauv taws thiab ua mov thiab pub qaib pub os tej ntawd es kuv khiav khiav mus pem kuv tsom ntxiab pem seb mus suav mas ib ob tug noog los nas tej ntawd kuv nqa los rau wb tau ua tshais noj. Es kuv tus muam txawm tias, Ua ntawd mas koj mus ces koj mus tsuag, koj rov qab los wb yuav mus ua txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd cov teb, tsam tsis tag ces nkawd tuaj nkawd cem wb. Ces kuv txawm tias, Ua ntawd mas kuv yuav khiav khiav mus tsuag tsuag ces kuv rov qab los xwb. Ces kuv txawm pais lawm. Ces kuv mus ces kuv txawm mus xuav xuav kuv tsom ntxiab tag, kuj mag ob peb tug nas ob peb tug noog thiab kuv txawm nqa nqa los xwb, tshwm nram kev xwb ua cas kuv txawm pom kiag tsis tug tub sab npog ntaub qhov ncauj dub nciab caij kiag tsib tug txiv nees xob taug taug kev los mus. Thaum lawv los dhau kiag ntawm kuv, lawv kuj ntsia ntsia kuv kuj ntsia ntsia lawv xwb, lawv kuj tsis ua cas rau kuv thiab. Kuv kuj tsis nco qab ceev faj dab tsi, kuv txawm los mus lawm. Thaum kuv los tshwm plaws pem luag teb xwb, kuv hnov suab qaib suab os quaj ntsuag qees, kuv ntsia kiag mus rau puag tim tsev teb xwb ua cas zoo li coob qaib coob os vau tag li lawm. Kuv thiaj txawm khiav khiav los tshwm plaws kiag tim lub tsev teb no na has, ntuj, kuv tus muam ces tuag tib pob puag nram qab tsev hos, qaib os ces quaj ntsuag qees, kuv ces ib ce ces tuag tag nrho. Kuv ces quaj lawm, khiav mus txog tom kuv tus muam, o, lawv muab kuv tus muam tua phem tsis phem, lawv muab kuv tus muam nkaug hauv siab ntuag tag, muab lawv liab qab ploog, muab caj dab txiav tu tus yees xwb. Kuv mas chim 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 siab, kuv yeej tsis nco qab txog dab tsi lawm. Kuv tsis tso plhuav kuv tej nas tej noog pov tseg ntawd, kuv ncaj qha mus rau hauv tsev, kuv khaws loo rab taus kuv ncaj qha lug kiag kev pem qaum kev tuaj mus noj pem toj. Sib sib tham sib sib tham los tshwm plaws ntawd, kuv thiaj nug lawv kiag tias nej puas yog cov tua kuv tus muam nyob nram teb nrad? Ib tug thiaj teb kiag rau kuv hais tias, me kwv, yog koj tsis xav tuag no ces koj zam kev rau peb, peb yuav muaj hauj lwm peb yuav mus. Kuv tias, yog kuv tua tsis tau nej, kuv yeej tsis zam kev rau nej mus li. Tshaj thawj tug nyob pem taub hau kiag thawj luag, koj tus neeg ntawm ko zoo li ko xwb, koj tseem khav los tua nrog peb thiab los? Kuv chim siab dhau lawm, kuv ncaj qha mus txog kuv tib taus mus rau thawj thawj tus luag luag ntawd na ua cas tsis raug li. Kuv lem loo rov qab kuv tib laig taus rov qab tuaj ntxiv thiab, ua cas yeej tsis raug nws kiag thiab. Tus ntawd thiaj li taij kiag nees qhuav kiag pem hauv ntej ncaj qha mus pem lawm, tsov kiag plaub tug nram qab, ib tug nqis kiag los nrog kuv sib ntaus. Tus ntawd mas nws ev ob rab taus nws nrab qaum. Sib ntaus kiag kuv ntaus npaum cas los yeej tsis raug nws li. Kuv ntaus kiag, laig taus tom no tuaj mus lem kiag tod, kuv laig taus tom no tuaj mus lem kiag tod xwb, nws raug taw kuv nkaug nroos ntawd xwb, nws ces tsuas luag kuv tas zog xwb. Kuv no sib ntaus ntawd ib pliag kuv zog tag lawm. O, kuv zog tag ces kuv ntaus tsis tau lawv lauj. Kuv ces tsuas yog tias nti nti ntawd xwb, tsuas luag luag taus ntaus lawv xwb, lawv twb tsis tau kuv ib teg li. Lawv tsuas yog hais tias maim nkaus nkaus luag kuv nkaus nkaus xwb. Lawv luag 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 kuv txaus ces kuv ntaus tsis tau lawv li ces kuv zog tag lawm ces o yog kuv fiav tsis tau taus ces lawv cia li rov qab nce nees lawv cia li pais lawv tas xwb. Kuv mas chim siab chim chim siab, quaj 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 txaus rov qab los txog nram tsev pom tus muam tuag thiab tug liab qab ploog caj dab tu tag ntawd mas chim siab chim chim siab, tsis paub yuav ua cas lawm. Kuv thiaj khiav khiav mus puag nram zos, kuv thiaj mus hu txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd hais tias muaj tsib tug tub sab lawv tuaj muab Paj Yeeb tua tuag pem teb lawm es kom lawv mus pab kuv muab Paj Yeeb coj los ua dab ua qhua. Txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mas cem kuv tsis cem kuv lauj, tsis paub hais li lawm, cem kuv tshaj plaws. Kuv ces yeej xav tuag kiag mus li lawm xwb. Niam ntxawm txiv ntxawm thiaj hu cov kwv tij tuaj mus coj Paj Yeeb lub cev los ua dab ua qhua tag, coj mus faus tag, tshuav kuv ib leeg nyob pem teb xwb. Kuv thiaj los pw xav xav niaj hnub xav hais tias yuav ua cas thiaj muab cov ntsej muag ntawd tua kom tau. Pauj kev chim siab rau yus tus muam, yus muaj tib tug muam xwb, tseem muab tus muam tua tuag thiab, tshuav yus xwb yus yuav ua li cas. Pw pw xav kuv kuv thiaj nco qab txog puag thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem nyob. Hnub ntawd kuv txiv thiab kuv niam nkawd mus ua luam los txog, yawg thiab txiv ntxawm los tseem tham txog yuav mus zov hav zoov. Kuv txiv thiaj hais tias yuav mus yos hav zoov ceev faj, nyuam qhuav muaj ib co nplog thiab ib co pov thawj los nyob rau lub roob hab nraud txawj khawv koob ua tsov. Thaum kuv ram dheev li no, kuv thiaj xav kiag lawm hais tias ntshe kuv yuav tau mus kawm cov khawv koob tsov no, kuv thiaj yuav mus tua cov neeg phem no. Kuv thiaj li thab nyiam zov niam ntxawm txiv ntxawm nkawd daim teb lawm, kuv thiaj li khiav mus puag nram lub zos pov thawj nrad. Thaum kuv mus txog nram lub zos pov thawj nrad, kuv tseem pom ib niam txiv pov thawj phua phua ncau. Kuv thiaj mus noog kiag niam txiv pov thawj ntawd hais tias, kuv hnov hais tias nyob hauv nej lub zos no nws muaj cov xib hwb paub khawv koob tsov no, nej ho paub nws nyob qhov twg? Ib niam txiv pov thawj ces nyoog tag, nkawd thiaj ntsia kiag rov qab tuaj rau kuv, nkawd thiaj noog kiag kuv hais tias, me tub, koj yog leej twg, ua cas koj tuaj noog li ko? Kuv thiaj teb kiag rov qab rau ib niam txiv pov thawj ntawd hais tias, kuv ua Tswj Kub, kuv nyob puag nraum lub zos Npluaj Qeeb hab nraud tuaj, kuv xav tuaj mus kawm cov khawv koob tsov no. Ib niam txiv pov thawj no thiaj li teb rov qab rau kuv hais tias, o me tub Tswj Kub, yog koj yuav mus kawm cov khawv koob tsov ko no mas raws li kuv paub hauv peb lub zos no tsuas yog xib hwb Mus Pem ib leeg thiaj li paub cov khawv koob ko xwb. Tiam sis nws nyob pem qaum zos pem, kuv kuj tsis paub tias seb nws puas qhia koj. Yog li ntawd kuv thiaj li hais rau niam txiv pov thawj tias yog li ces ua tsaug na. No kuv thiaj li khiav khiav mus puag pem lub tsev qaum zos pem, mus txog pem cas lub tsev twb kaw qhov rooj nti lawm xwb. Kuv thiaj nyob nyob tos tos, ib me pliag kuv thiaj pom ib tug thob laus dig dig pas noog qub qem qub qem los, tiam sis nws sab tes xis tus lawm, ces tshuav sab tes laug xwb. Kuv thiaj noog nws tias, yawm txiv, koj puas yog Npus Phem os? Txiv teb rov qab rau kuv hais tias, o, Npus Phem yog kuv los mas, es koj tuaj nrhiav Npus Phem no muaj dab tsi? Kuv thiaj rov qab rau yawm txiv hais tias, o, yawm txiv Npus Phem, kuv tuaj no ces kuv yeej txhob txwm xav tuaj kawm koj cov khawv koob tsov no, kuv thiaj li yuav mus pauj tau kev cia siab rau kuv tus muam xwb. Npus Phem thiaj teb rov qab rau kuv hais tias, es yog li cas koj ho hais tias koj yuav mus pauj kev cia siab rau koj tus muam no mas? Kuv thiaj piav tag nrho kuv lub neej ib puas yam tsav rau Npus Phem mloog. Npus Phem thiaj tias yog muaj tseeb npaum li koj hais lawm no ces los wb mus pem kuv tsev, es wb mam li sib tham kom muaj txhawj txawb txhawj rau. No kuv thiaj nrog Npus Phem los mus Npus Phem lub tsev. Thaum wb los txog Npus Phem lub tsev lawm no ces kuv thiaj li pom Npus Phem sab tes tu lawm, kuv thiaj nug Npus Phem tias, yawm txiv, thov txim os, kuv noog koj ib lo dab tsi koj txhob xav cas na. Yawm txiv thiaj hais tias, muaj dab tsi os tub, yog koj muaj dab tsi ces noog tau los mas, kuv tsis xav li cas li os. Kuv thiaj nug yawm txiv Npus Phem tias, yawm txiv Npus Phem, yog ua li cas rau koj sab tes xis ntawm ko ho tu lawm? Yawm txiv Npus Phem thiaj li hais rau kuv hais tias, o, me tub, tau kuv sab tes xis no tu, yog kuv muab tham los mus mas ntshe yuav ntev heev. Nyob rau xyoo ntawd, peb lub zos no tsis nyob qhov no ne me tub, peb lub zos no nyob rau sab Tsua Daj ntawd. Peb kuj nyob, peb thiab kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis nyob rau ib xyoo ntawd, muaj ib niam txiv phim nyuj vais, xyov nkawd los nkawd qhov twg los, nkawd cia li los nyob rau roob Tsua Daj ntawd lawm, ua rau peb cov neeg nyob hauv lub zos hauv mus yos hav zoov los yos tsis tau, ci nqaij noj xwb los ci tsis tau, mus liaj mus teb xwb los ib niam txiv phim nyuj vais ntawd tos tos peb cov neeg li. Peb tus tswv zos thiaj li tuaj thov kuv thiab kuv tus xib hwb wb, kom wb mus tua kom tau ib niam txiv phim nyuj vais ntawd pov tseg, peb lub zos thiaj li yuav nyob yaj xeeb no. Thiab tsis tas li ntawd, tswv zos thiab tag nrho peb lub zos ntawd txawm hais tias yog kuv thiab kuv tus xib hwb wb mus tua tau tus phim nyuj vais ntawd lawm, lawv tuaj yeem muab wb ib leeg 30 choj kiag. Yog li ntawd kuv tus xib hwb thiaj tau lees tswv zos lus hais tias ua li ntawd ces wb mam li mus tua ib niam txiv phim nyuj vais ntawd kom tau no. Tiam sis thaum wb mus txog pem lub roob Tsua Daj ntawd, ib niam txiv phim nyuj vais ntawd cuj ci zoo dhau lawm. Kuv xib hwb kom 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 kom, kuv tus xib hwb kom tsis yeej lawm. Kuv xib hwb thiaj hais tias kuv hais tias kom kuv kav tsij khiav, kuv tus xib hwb mam li nyob tiv thaiv nram qab no. Kuv thiaj li tso kuv xib hwb pov tseg kuv thiaj khiav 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 rov qab los. Tiam sis tus xib hwb tuaj nrog ntawd tsuas yog tus txiv xwb, tus niam tshwm plaws los tas kuv kev lawm. Kuv ua tsis tau li cas, kuv thiaj tau tseev tag nrho kuv cov khawv koob, kuv thiaj txia kuv ua ib tug tsov tuaj nrog tus niam sib tawm tsam. Tiam sis mas tus niam phim nyuj vais ntawd loj dhau lawm, kuv tawm tsam tsis yeej, nws thiaj tau muab kuv niam rau rau hauv qab, nws thiaj tau muab kuv sab tes xis no ntxo tu lawm. Thaum nws muab kuv sab tes xis ntxo tu lawm, kuv zog tag nrho kuv tsaus muag nthav ntawd, ces ntshe tej zaum tus phim nyuj vais ntawd nws xav tias ntshe kuv tuag lawm, nws thiaj khiav pais lawm. Tiam sis kuv ho tsis tau tuag, kaj ntug ces kuv mas mam nkag mam nkag mam nkag thiaj los txog hauv zos. Kuv thiaj tau hais rau tswv zos hais tias, ib nyuag txiv phim nyuj vais no txuj ci siab heev, yog peb tsis xav tuag ces peb kav tsij khiav tawm ntawm lub zos no mus xwb. Zoo li ntawd tswv zos thiaj li tau coj tag nrho peb cov pej xeem khiav los nyob ntawm no lawm xwb. Thaum txiv ntxawm Phoo Phem nws piav xaus lus kiag li ntawd xwb, txiv ntxawm Phoo Phem tig loo rov qab los hais rau kuv hais tias, me tub, wb sib tham txog tas no, kuv ho tsis nco qab nug koj lub npe, koj lub npe hu li cas? Kuv thiaj teb rau txiv ntxawm Phoo Phem hais tias, kuv lub npe hu ua Tswb Kub no. Txiv ntxawm Phoo Phem thiaj li hais rau kuv hais tias, o, zoo siab tau pom koj na me tub Tswb Kub. Kuv saib koj lawm, zoo li koj kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Tiam sis kuv kuj tsis paub hais tias xyov kuv tej txuj ci no pab puas tau koj mus tua tau cov tub sab ntawd. Raws li kuv mloog koj piav mas, cov tub sab ntawd yus yog ib cov neeg muaj txuj ci zoo na. Tiam sis koj tuaj txog ib zaug los ces kuv yuav qhia koj li kuv paub, seb koj ho puas yuav mus pauj tau kev ntxim siab tau rau koj tus muam xwb. Tiam sis hnub no kuv saib zoo li nws tsis tshua zoo caij zoo nyoog. Cia wb mus pw tso, tag kis kaj ntug muaj dab tsi kuv mam qhia rau koj os me tub Tswb Kub. Yog li ntawd kuv thiab xib hwb Phoo Phem wb thiaj tau mus pw lawm. Tag kis kaj ntug kuv sawv los txog, xib hwb Phoo Phem ho haus luam yeeb ntawm tug cub. Kuv thiaj li mus nug xib hwb Phoo Phem tias, xib hwb Phoo Phem, yog li ntawd wb yuav kawm li cas pais? Xib hwb Phoo Phem thiaj hais rau kuv tias, me tub Tswb Kub, tsis nyuaj, yog koj dhau qib kuv qhia koj no ua ntej lawm no ces koj kawm yuav yooj yim lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj nug txiv ntxawm Phoo Phem hais tias, yog li ntawd qib twg koj tseem qhia kuv tam sim no seb. Txiv ntxawm Phoo Phem tau teb rau kuv tim phab ntsa hais tias, koj mus txhos tus qaib tid los kuv mam qhia koj. No kuv thiaj ncaj qha mus txhos kiag tau tus qaib ntawd los txog. Txiv ntxawm Phoo Phem tsis hais dab tsi li, nws cia li hais rau kuv hais tias, me tub, koj cia li muab nws tom kiag coj pais nqus peb pas ntshav seb. Thaum txiv ntxawm Phoo Phem hais no tag nrho rau kuv ces kuv ces nyoob tag nrho. Kuv thiaj xav kiag lawm hais tias ua cas txiv ntxawm Phoo Phem ho kom kuv muab tus qaib no tom coj pais es nqus peb pas ntshav no. Kuv thiaj nug rov qab rau txiv ntxawm Phoo Phem hais tias, txiv ntxawm Phoo Phem, yog vim li cas koj hais kom kuv muab tus qaib no tom coj pais es nqus ntshav mas? Txiv ntxawm Phoo Phem thiaj teb rov qab rau kuv hais tias, o me tub Tswb Kub, cov khawv koob no ces thaum nyuam qhuav pib kawm ces nws yeej kawm li no. Yog hais tias koj twb kawm tsis dhau qhov ko ces koj yuav kawm tsis tau cov khawv koob no. Kuv thiaj xav kiag lawm hais tias, ua puas xeeb tuaj ib zaug lawm, xib hwb hais li cas ces kawg ua li ntawd xwb. Kuv thiaj li muab tus qaib no tom kiag coj pas chua kiag, tus qaib quaj ib suab, ntshav si lawm coj pas kuv thiaj puav nkaus coj pas nqus peb pas ntshav tag nrho xwb. Txiv ntxawm Phoo Phem thiaj hais rau kuv hais tias, o me tub Tswb Kub, yog koj ua tau li ko lawm ces tej zaum koj yuav kawm tau cov khawv koob no lawm. Thaum txiv ntxawm Phoo Phem hais no tag nrho rau kuv ces kuv thiaj tau nrog txiv ntxawm Phoo Phem nyob peb lub hlis kawm cov khawv koob tsov no. Thaum kuv kawm tau cov khawv koob tsov no tag nrho lawm, txiv ntxawm Phoo Phem thiaj hais rau kuv hais tias, me tub Tswb Kub, koj twb kawm tau cov khawv koob tsov no tas lawm, koj sim siv rau kuv saib soj. Kuv thiaj li muab kiag lub pob tawb los khwb kiag rau kuv taub hau, kuv thiaj muab kiag ob tsab liag tsij kiag rau qab pob tawb. Kuv txheev khawv koob tag nrho kuv ntaug peb tug taw xwb, kuv txia kiag ua ib tug tsov loj tsis loj, nyooj lawj xwb. Tag nrho ntawd xwb kuv rov qab tig kiag peb ntxees ntaug taw peb teg xwb kuv rov qab ua kiag neeg kub. Xib hwb Phoo Phem thiaj hais kiag rau kuv hais tias, me tub Tswb Kub, koj kawm tau kuv cov khawv koob tsov no tau zoo kawg nkaus lawm. Kuv thiaj ncaj qha mus pe kiag xib hwb Phoo Phem. Kuv thiaj hais rau xib hwb Phoo Phem hais tias, xib hwb, hnub no kuv tau kawm koj cov khawv koob tsov tiav lawm, kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj. Tiam sis hnub twg kuv mus tua tau cov neeg phem ntawd tag lawm, kuv mam rov tuaj pauj koj tus txiaj tus ntsig rov qab rau koj. Xib hwb Phoo Phem thiaj li los tuav kiag kuv sab tes rub sawv tsees hais tias, me tub Tswb Kub, kuv qhia kuv tej khawv koob tsov rau koj, Kuv qhia dawb qhia huv xwb, kuv tsis yog yuav qhia rau koj es kuv yuav koj ib pob ib thooj rov qab. Twb vim yog muaj cov neeg phem no tuaj muab koj tsev neeg tua tuag tag, koj thiaj nyob tsis muaj chaw li no. Thaum xib hwb Muaj Phem hais tag li no rau kuv lawm, xib hwb Muaj Phem thiaj tau mus ntim ib hnab txhuv thiab tau muab lub pob tawb thiab ob rab liag tso rau ib lub hnab muab rau kuv, kuv thiaj tau tawm hauv lawv lub zos no los mus lawm. Tswv kub pog ib kuv muab tham los ncua tseg li no, kuv mam nrhiav lwm lub sij hawm los tham tswv kub pog ob rau peb sawv daws tau mloog rau tom ntej no. Thaum nej mloog tag lawm thov nej ho pab kom like, kom share thiab subscribe los tiv tas kuv channel thiab. Qhov twg kuv muab hais tau tsis ntxaws pes tsawg thiab tsis tshua zoo los nej ho sau ntawv rau ntawv tuaj qhia kuv thiab kuv thiaj li paub kho rau yom. Tom ntej no kuv tsuas thov kom nej noj qab nyob zoo, tsis txhob mob mob nkeeg dab tsi. Peb mam li sib ntsib tswv kub pog ob tom ntej no. Nyob zoo nej sawv daws.